الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Риядус-Салихин жайна доьшуш дара вай. Вай кхечира дӀадаханчу дарсехь аяташ дийшира вай, хьадисца 74-гӀа хьадисца кхечира вай. Пайхамар баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. عن ابن عباس قال عليه الصلاة والسلام, пайхамар элира: «عرضت علي الأمم». Дала умматаш гайтира суна. «فرأيت النبي ومعه الرهيط». Пайхамар гира суна шеца жима тоба йолуш цхьаьна. «والنبي ومعه الرجل والرجلان». Кхин пайхамар вара, гайтира суна, гира суна, цуьнца цхьаъ я шиъ бен кхин стаг вацара. «والنبي وليس معه أحد». Пайхамар вара, цхьа пайхамар гира шена, цхьаъ а шеца цхьаъ а воцуш, цхьа а да вацара цуьнца. «إذ رفع لي سواد عظيم». Цхьа иштта чӀогӀа дӀахьаьжча, цхьа дуккха Ӏаржаш, цхьа бода санна дукха, и дукха хиларча, адам дукха хилча, цхьа Ӏаржа бода санна го-кх, иштта дукха нах гира шена. «فظننت أنهم أمتي». Шена моьттинера иза сан уммат ду. «فقيل لي», соьга элира: «هذا موسى وقومه». Иза Муса а, цуьнан къам а ду. «ولكن انظر إلى الأفق». Делахь эцу агӀонга дӀахьажа хьо. «فنظرت», тӀаккха иштта агӀонашка дӀахьаьжча, «فإذا سواد عظيم». Дуккха Ӏаржа бода бара, то есть адам дукха хилийна. «فقيل لي», цул тӀаьхьа элира соьга: «انظر إلى الأفق الآخر», кхечу агӀонга дӀахьажа хьо. «فإذا سواد عظيم». Иштта Ӏаржа бода бара, то есть адамийн дукхаллех. «فقيل لي», соьга элира: «هذه أمتك», хӀара ду-кх хьан уммат аьлла. ХӀокху хьадисо хӀун гойту вайна? ХӀокху хьадисо гойту вайна, ахь даӀват дечу хенахь, дуккха нах ахь бохург тӀеэца а йиш ю, цхьанна адамо тӀе ца эца а хуьлуш йиш ю. Цундела хьо воха а ма воха, гӀайгӀане а ма хила, ахь бохург къобалдеш дацара алий, нах тӀе ца оьцура алий. Айхьа бохуш дерг дӀакхачийча хьан ваьлла хьо, адам нисдар, и тӀеэцар, ца эцар, иза Делан карахь хӀуманаш ду, адам нисдар вай карахь дац, иза АллахӀан карахь ду. Цундела вай бахьанаш лело деза. Пайхамар хилла-кх шеца цхьаьна цхьа а воцуш, субхьаналлахӀ, шеца цхьаьна цхьаъ шиъ бен воцуш. ХӀунда аьлча кхин болчу наха цхьамма а цо бохург къобал ца дина дела. ТӀаккха иштта кху гойту хьадисехь Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан уммат дукха хилар, иштта цо гойту вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммат, вай уммат эр ду-кх вай, иза уггар дукха хилар. Уггар пайхамаршна тӀаьхьабаьзна болу нах, уьш буьстичи, уггар дукха нах тӀаьхьабаьзнарг вай пайхамарна бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа элира пайхамар, шена Дала гайтира шен уммат: «ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب». Эцу умматехь 70 000 стаг вара, 70 тысяч стаг вара, ялсамане чу воьдуш. Хьесап доцуш, Ӏазап доцуш. Хьесап дар хир дац царна, Ӏазап дар доцуш. «ثم نهض فدخل المنزل». Иза аьлла пайхамар хьала а гӀеттина, шен хӀусаме чу вахара иза. «فخاض الناس في أولئك الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب». Нах буьйлабелира. ТӀаккха и ялсамане гӀур болу нах церан хьокъехь къамелаш дан. Эцу хӀуманна чу буьйлира уьш. Они погрузились в это. Кто этот? Кто эти люди? Ялсамане чу гӀур болу нах муьлш бу уьш аьлла, и хӀума шайна юкъаделира цара. Хьесап а, Ӏазап доцуш и ялсамане гӀур болу 70 000 мила ву техьа аьлла. Цо гойту вайна сахьабаша шайна юкъа муьлхха а масъалат юкъадиллий, Ӏилманца иза дустуш вовшаха юкъадуьллуш хилла цара. فقال بعضهم, цхьаболчара элира: «فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Уьш элчанца цхьаьна хилларш, то есть цуьнца сухьбат хилларш, цуьнан асхьабаш хила там бу-кх уьш аьлла. ТӀаккха хӀара къамел деш берш бу асхьабаш, делахь цуьнца даим цхьаьна берш аьлла, иштта кхетам бу. وقال بعضهم, цхьаболчара элира: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام. Уьш ша бусулба динахь бина дуьнен чу бевлла нах хила там бу уьш. ХӀунда аьлча пайхамар заманахь дукхах болу асхьабаш дине баьхкина ма бай, дуьнен чу бевлларш, уже Мединате бусулба нах хӀижрат дича бай, дуьххьара ӀабдуллахӀ ву дуьнен чу ваьлларг, ӀабдуллахӀ бин Зубайр, бусулба динехь. ТӀаккха иштта иза бусулба динехь болуш, шайн да-нана бусулба а долуш, иштта хьалакхиънарг ву иза аьлла цхьаболчара. فلم يشركوا بالله شيئا. То есть Делан цхьа а накъост вина а воцуш, ширк дина а боцуш болу и нах бу уьш, и 70 тысяч аьлла. وذكروا أشياء, иштта кхин хӀуманаш хьахийра цара. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар царна юкъа велира, юкъа араваьлла цо элира: ما الذي تخوضون فيه؟ ХӀун ду аш шайна къамел деш, эцу къамелан шу чубоьлларг? فأخبروه, цара дийцира пайхамаре. فقال, шаьш иштта шайна юкъахь лелларг. Пайхамар элира: هم الذين, уьш муьлш бу хьуна аьлча, لا يرقون, нахана рукъят ца йоьшуш. ТӀаккха хӀинца сразу олу вай, لا يرقون бохуш дерг, нахана рукъят ца йоьшуш ерг бохуш дерг. Цигахь цхьаболу Ӏелам наха иза хьадис, хӀара добавка хӀокху хьадисехь, иза шаз ю аьлла, слабый ю аьлла. Цхьаболчара لا يرقون аьлча лууш дерг цигахь шариӀатехь йоцуш йолу рукъят ца йоьшу цара. ولا يسترقون, шайна кхечаьрга рукъят еша а ца олу цара. ولا يتطيرون, я вочу тидамашах теша а ца теша уьш. وعلى ربهم يتوكلون, шайн Далла тӀе болх буьллу цара. Далла тӀе тевжаш таваккул ю церан. Адамашна тӀе тевжар дац церан, шайн ризкъ тӀе тевжар дац церан, шайн ницкъан тӀе тевжар дац церан, АллахӀан тӀе тевжа-кх уьш. فقام عكاشة بن محصن, Ӏукаша хьала а гӀеттина, Ӏукашату бну Михсан, Михсин, аьлла яздина ду сан, Михсан. Цо элира: ادعوا الله أن يجعلني منهم. ХӀай Делан элча, эцу 70 000 ялсамане гӀур болчу нахах хьесап а доцуш, Ӏазап а доцуш, царах хилийта алий доӀа дехьа суна. فقال, пайхамар элира: أنت منهم, хьо царах ву-кх аьлла. ثم قام رجل آخر فقال. Цул тӀаьхьа цхьа кхин стаг хьалагӀеттина, цо элира: ادعوا الله أن يجعلني منهم. ХӀай Делан элча, суна а дехьа иштта доӀа, со царах хилийта аьлча. Пайхамар элира: سبقك بها عكاشة. Эцу доӀа де аларца хьол хьалха Ӏукаша вели аьлла. Вай тӀаьхьа висйо боху ду-кх иза. ТӀаккха Ӏуккаша а олу, Ӏукаша а олу. Ши и лелаш ду, дала Ӏуккаша алар иза мелла дикох ду, афсахь дерг ду. Ткъа хӀокху хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалам, шолгӀачуьнга, цунна доӀа хӀунда ца дира те аьлча, хӀай Делан элча, суна а дехьа аьлла. Цхьаболчу Ӏелимнаха аьлла, эцу хӀуманна неӀ хьа ца яла. Иза цунна а доӀа дира, цхьа кхиниг гӀоттур вара, цхьа кхиниг гӀоттур вара, цхьа кхиниг гӀоттур вара, цу юкъахь хир вара хьакъ доцург шена и доӀа дан. Цхьаболчара аьлла, и шолгӀа гӀеттинарг, масалан, и мунепакъалла йолуш стаг хилла аьлла. ТӀаккха иштта Ӏелимнехан дешнаш ду цигахь, Аллаху аӀлам, но коьртаниг Ӏуккаша, иза царах хилар тоьшалла до вай, иза ялсамане оханах хилар. Значит, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо царах ву-кх аьллан дела. ТӀаккха хӀинца иштта чӀогӀа коьрта хӀокху хьадисехь билгалдели вай, нахе рукъят еша а ца олуш болу нах. ТӀаккха вон приметашах, вочу тидамашах тешаш а боцуш болу нах. ХӀинца цхьаболу нах хуьлу-кх вочу тидамашах теша, Ӏаьржа цициг хьалха даьлча некъ дика хир баций, цхьа хьенан динарг дича важа хир дуй, даьсса ведар тӀаьхьа даьккхича некъ нислур баций бохуш. И цуннашах ца тешаш, и приметашах ца тешаш. Уьш мелхо а Дала динарг хир ду, Дала ца динарг хир дац аьлла, иштта тешаш бусулба нах бу уьш. ТӀаккха эцу приметашах, эцу вочу хӀуманашах тешаш, эцу вочу тидамашах тешаш волчу стага деш дерг ширк ду. Делаца накъост вар ду иза. Жима ширк ду иза. Цхьацца хенахь доккха ширке кхача а йиш ю иза. Делахь а, эцу наха шайна и жима ширк дина, оццул доккха а ду цара деш дерг. Цул совнах, оццул йоккхачу йолах бовлуш а бу уьш. Ялсамане хьесап-Ӏазап доцуш гӀур болчу нахах хир бац-кх уьш. Иштта Далла тӀе болх буьллуш берш бу-кх уьш. Таваккул, АллахӀан тӀе тевжаш-кх уьш. ТӀаккха и таваккул, цунна дозалла а билгалдолу вай, Далла тӀе болх биллар бохуш долу Ӏибадат. И мел деза Ӏибадат ду иза. Массо а хӀумангахь АллахӀан тӀе болх буьллуш хила везаш ву хьо. Иштта и хьо мел ву АллахӀна тӀе болх буьллуш, тӀаккха эцу ялсамане боьлхучарах хир ву-кх хьо, хьесап-Ӏазап доцуш. ТӀаккха дукха хаттар деш долу хӀума ду, и хӀун ду хьуна аьлчи, рукъят ешар. Кхечуьнга шена рукъят еша алар, Къуръан деша алар, масалан, ша цомгуш хилча, я жин чу даьлча, я бӀаьрг хилча, я сихьр хилча, и кхечуьнга рукъят еша аьлча, со эцу юкъара волу техьа, хӀунда аьлча хьадисехь алама аьлла, эцу ялсамане чу гӀур берш бу, вочу тидамашах теша а ца тешаш, нахе рукъят еша а ца олуш берш аьлла, хьаха ма дина. ТӀаккха и кхечаьрга еша аьлча, эцу 70 тысяч хьесап-Ӏазап хир доцуш, цу чу гӀур, эцу тобанна юкъара волу техьа со, я ца волу техьа со аьлча. Цигахь Ӏелимнехан тайп-тайпана дешнаш ду. Уьш шадерриш хьадахкор ду вай, цул тӀаьхьа чӀогӀа дерг, вайна гергахь чӀогӀа дерг хьахор ду вай. Дуьххьара дош. Иза вообще рукъят еша ца олу цара. Цхьаьнгге рукъят ца оьшийта цара. Я еша а ца оьшу цара, тӀаккха я оьшучу хенахь ца шайна еша а ца оьшийта цара. И первый смысл ю аьлла цхьаболу Ӏелимнаха. ШолгӀаниг. Лууш дерг, кхечаьрга рукъят ца еша олий дехар ца до цара. Кхечаьрга ца олу цаьрга хьенех суна рукъят ешахь аьлла. Иза шолгӀа маьӀна ду цигахь лууш дерг. ТӀаккха и дош Ибн Къаййим, Ибн Таймийас хаьржина. КхоалгӀаниг, эццахь рукъят ца оьшу, я рукъят шайна еша ца олу цара, бохуш долчу лууш дерг хӀун ду аьлла. Бала боссале, цамгар доссале рукъят еша ца олу цара. Могуш-маьрша ву хьо, цхьаьнгге шайна рукъят еша ца олу цара. Шайна и цамгар доссале ца оьху цара. ТӀаккха цо гойту вайна цамгар йоьссичи, еша мегаш хилар иза рукъят. ДоьалгӀа дош, хьадисехь лууш дерг хӀун ду? Иза ша собар дан ницкъ кхочуш волуш, эцу шега кхаьчна долчу зена тӀехь собар дан ницкъ кхочуш иза валахь, рукъя оьшур яц цо. Амма собар дан ницкъ ца кхаьчча, и бала чӀагӀбелчи, тӀаккха рукъят оьшур ю цо, и еша аьлчи, эцу хьолехь еша аьлчи, цу хьадис юкъара вер вац иза. Собар дан ницкъ кхочуш валахь, еша эр дац цо. Шен ницкъ кхоччехь цо кхечуьнга еша алахь, тӀаккха цу хьадис юкъа вогӀур вац иза. Цу 70 тысячах хир вац иза. И доьалгӀа дош ду. ПхоьалгӀа дош, иза лууш дерг хӀун ду аьлла. Иза ца магийна йолу рукъят ю цигахь юьйцуш ерг. То есть цара ца олу нахе шайна рукъят еша. То есть до бозбанчалла лелош болу нахе, цхьа нах шайгара хӀуманаш юкъе дан, цхьа дола дуссуш болу нахе, цхьа иштта хӀуманаш шайна еша олий цаьрга шариӀато магийна йоцу рукъят еша олий дехар ца до цара. ПхоьалгӀа дош и ду. ТӀаккха тӀаьххьара дош, иза ялхолгӀа дош ду. Цара еша олий, рукъят еша ца олу кхечаьрга. И дехар ца до цара. ХӀунда цигахь лууш дерг хӀун ду, то есть иштта и нагахь санна и еккъа рукъято шена пайда бахьар бу, цу тӀе болх буьллур бу цо. ТӀаккха АллахӀна тӀе болх биллар Ӏадда а дитина. И маьӀна ду аьлла цигахь лууш дерг. Нахь ю кхузахь лууш дерг, именно эцу рукъято ша пайда бахьар ду, кхечу, масалан, Делера цхьа хӀума а доцуш, ша эцу хӀумано пайда бахьар бу аьлла, иштта хетар ду аьлла цигахь лууш дерг. ТӀаккха хӀорамма Ӏелимне эцу ялх дашах шен-шен хӀора Ӏелимне мненеш ю цигахь. ТӀаккха мелла а чӀогӀа дерг вай тӀетевжаш дерг хӀун ду, эцу хьадисехь лууш дерг хӀун ду. Эцу хьадисехь лууш дерг, цара кхечаьрга рукъят ешар ца доьху, шайн хьашт доцуш, цхьа нужда йоцуш цига. И ду цигахь лууш дерг. И цхьаъ ду, шолгӀаниг, цара кхечаьрга рукъят шариӀатехь магийна йоцучу рукъят е шайна олий дехар ца до. И ду цигахь лууш дерг, цара нахе шайна рукъят еша олий дехар ца до бохучу лууш дерг. То есть муьлха рукъят еша ца олу цара шайга нахе, Дала магийна йоцучу рукъят. И цхьаъ маьӀна а ду, иза нийса ду, иншааллахӀ. ШолгӀаниг, цара нахе рукъят еша ца олу, шайн хьашт хилале, бала шайх кхачале хьалха. Иза шолгӀа смысл а ю. Иза мелла а герга дерг ду хӀокху хьадисехь лууш дерг. لا يسترقون, то есть нахе шайна рукъят еша олий ца доьху цара, шайн хьашт хилале хьалха, цхьа а нужда йоцуш. ХӀунда хаьржина вай иза мегаш хилар, рукъят шен цхьа хьашт хилча, кхечуьнга еша алар, деха мегаш ду иза. ТӀаккха ахь и дехча, цу 70 тысяч юкъара хьо вер вац. ХӀунда аьлча цигахь лууш дерг хьашт доцуша, цхьа а нужда йоцуша ахьа алар ду иза. Дуьххьарниг пайхамар хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаишата схьаделла долуш долу, Бухарис дийцина ду иза, Муслимс дийцина ду. Пайхамар элира, Ӏаишато баха: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرني أن أسترقي من العين. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, كان، كان يدل على الدوام, дукха хьолахь. Пайхамар омар дора соьга, мича хӀуманца, أن أسترقي من العين. БӀаьрг хилчи, сайна рукъят еша ала хьайна олий. То есть хьайна рукъят еша, истаркъа бохуш дерг хӀун ду? طلب الرقية من الغير боху ду-кх иза. Кхечуьнга рукъят еша алар. То есть пайхамар баха, то есть Ӏаишата баха, пайхамар олара соьга, хьайна рукъят ешийта бӀаьргах. То есть бӀаьрг хилча. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха эр ду Ӏаишате? Иштта долу хӀума иза, масалан, ялсамане чу яхарх, хьесап а, Ӏазап а доцуш, цу юкъара йоккхур ма яцара и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо ала ма элира хьадисехь, ялсамане чу гӀур берш муьлш бу? 70 тысяч, хьесап доцуш, Ӏазап доцуш. Церан сифаташ юкъахь муьлха дара? Нахе рукъят еша ца олу цара. Ткъа кхузахь пайхамар ма баха ша Ӏаишате рукъят еша аьлла. Ала хьайна рукъят еша аьлла цхьаьнгге, хьайна рукъят ешийта бӀаьргах аьлла. ТӀаккха пайхамара эр дарий иштта Ӏаишате хьайна рукъят ешийта аьлла? Иза эцу 70 тысяч юкъара йолийтар ма яцара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цунах кхеташ дерг хӀун ду вай? Нагахь санна нужда ялахьа, еша ала мегаш ду. Ахь и аьллера аьлла, эцу 70 тысяч юкъара хьо вер вац. Цундела аьлла Ибн Базо: لا يطلبون من يرقيهم. Цара кхечаьрга ца олу шайна рукъят еша, يا فلان ارقني, хӀай хьенех, суна рукъя еша, олий ца олу цара. ولكن إذا دعت الحاجة فلا بأس. Нагахь санна цхьа нужда ялахьа, хӀума дац баха. لا يخرجه ذلك إذا دعت الحاجة عن السبعين. Цхьа нужда йолуш, масалан, сихьр ду, я жин ду, я бӀаьрг хилла, я цхьа цамгар кхетта. Иштта цо ешийчи, это его, если по нужде человек просит другого читать, это его не выводит из этого хадиса, из 70 тысяч, его не выводит, цу юкъара ца волу иза. ХӀунда баха цо? ولهذا أمر النبي عليه الصلاة والسلام عائشة أن تسترقي في بعض مرضها. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела Ӏаишате ала ма аьллий, цхьадолуш шена цхьа цамгар кхетчи Ӏаишатан, хьайна рукъя еша алий, кхечуьнга ешийта хьайна аьлла. ХӀара дешнаш Ибн База схьаделла Мажмуъул-Фатава олуш долчу жайни чохь. Дела хаьржина вай и мнение, цхьа нужда хилчи, еша аьлчи, иза 70 юкъара, 70 тысяч хьадис юкъара, 70 тысяч ялсамане гӀур болчарна юкъара ца волу иза. И шолгӀа хьадис а вай харжара, вай далил хӀун ду, хӀара шолгӀа хьадис ду. Ӏаишато баха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша метта тӀе ваьлчи, цо къулхӀа а доьшура, Фалакъ, Нас доьшура цо, ши куьг хьалаоцу цу тӀе, мох тухуш, цул тӀаьхьа шен дегӀа тӀе ницкъ ма кхоччуш, шен куьйгаш кхоччуш шен дегӀа тӀе Ӏокхура цо. فلما اشتكى كان يأمرني أن أفعل ذلك به. Пайхамар цомгуш хиллачу хенахь, уже валар, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, валар герга долуш чӀогӀа цомгуш хилла-кх иза. Цу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, И хӀума де олий соьга омар дора. ГӀиртина хӀокху хьадисна, лууш дерг и дац, Ӏайшата цунна Къулхи, Фалакъ, Нас доьшуш ца хиллера, цо просто тӀе мох тухуш хиллера цунна аьлла. «أفعل ذلك به», «ذلك» бохуш дерг лууш дерг нафас ду аьлла. Делахь а кхечу хьадисаша билгалдоккху иза лууш дерг именно Ӏайшата Фалакъ, Нас, Ихлас доьшуш хилар. ТӀаккха кхечу хьадисехь деана Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, аьлла хилар: «كان يأمرني أن أفعل ذلك به», то есть Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀума де олура соьга аьлла. И хӀума хӀун дара иза лууш дерг? Цхьаболчара цунах лууш дерг просто хӀуп ала олура, цхьаболчара тӀе иштта куьйгаш хьакха олура аьлла. То есть и маьӀнаш бай ца хьахийна. Лууш дерг хӀун ду? Лууш дерг именно Ӏайшата Къуръан доьшура цунна. Фалакъ, Нас, Ихлас доьшура. ТӀаккха хьадисехь Ӏайшата билгалдаьккхина: «كنت أنفث عليه بهن», аьлла. Ас цунна иштта пф олий тӀе мох тухуш доьшура, بهن, яъни بالمعوذات. Фалакъ, Нас, Ихлас доьшура. «وأمسح بيد نفسه لبركتها». Цунна куьйгаш тӀе а доьший, цунна куьйгаш хьокхура ас цунна дегӀа тӀе. ХӀунда? Цунна куьйга беркатан. Бухари чохь деанчохь кхин а билгал хьахийна: «طفقت أنفث على نفسي بالمعوذات التي كان ينفث». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша могуш волчу хенахь Фалакъ, Нас доьшийна, пф аьлла тӀе мох тухуш доьшура иза. И цуьнгаш хилча ас доьшура цунна муӀаввизат, то есть Фалакъ, Нас доьшура ас цунна. Вайн кхузахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цуьнгаш хилча Ӏайшате аьлла-кх шена и деша аьлла. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ялсамане гӀур бу бохуш болу нах, хьесап-Ӏазап доцуш болу, кхечаьрга шайна рукъят еша аьлла дехар ца до цара. То есть иза вообще дехар ца до бохуш хилча Пайхамар Ӏайшата, и кхетам балахьара Пайхамар Ӏайшате эр ма дацара шена деша аьлла. Цундела цигахь лууш дерг муьлха кхетам бу, то есть нахе рукъят еша ца олу цара, цхьа нужда йоцуш. А нужда йолчу хенахьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшате аьлла шена деша муӀаввизат. ТӀаккха иза деша алар дехар, иза а талаб ма ду. Именно цигахь лууш дерг: «كان يأمرني أن أفعل ذلك». Пайхамар иза де олура соьга ша цуьнгаш хилча аьлча, иза де олура бохуш дерг хӀун ду? Къасталанис боху: «النفث والقراءة والمسح به». То есть хӀун дара иза де олура? То есть тӀе жимма туй тухуш хӀуп ала олура, Къуръан деша олура, «والمسح به». Цул тӀаьхьа и шен дегӀа тӀе хьакха олура. И ду аьлла. Ай, вообще рукъят. ХӀинца иза хьадисехь: «لا يسترقون», кхечаьрга рукъят еша олий дехар ца до цара. Аьлла, иза вообще цхьанна хьолехь а дехар ца до бохучара хӀун боху? Ахь кхечуьнга еша аьлла, ахь йоьшучу хенахьа, и цуьнгаш волчунна дог эцна стагаца хӀоттало боху. Цунна цхьа пайда цо бахьаш санна хеташ. Иза ахь ойла йича, ахь стаге хьан еша аьлла дехар дина а доцуш, цо просто так хьуна хьан волу хьо цуьнгаш ву, ас йоьшу хьуна аьлла стаг дӀахӀоьттичи, иштта а хила йиш йолуш хӀума ма дай иза. Цо дехар ца динчохь стаго йоьшуш хилча. То есть и бахьана ма иштта а хила йиш йолуш ду иза. ТӀаккха и цхьаъ ду, шолгӀа дерг, тӀаккха и «لا يسترقون» бохучун маьӀна, именно кхечуьнга еша ахь ца аьлчи, цо просто так хьуна йоьшуш хилчи хила йиш йолуш ду иза. Цундела иза нийса дац. Иза цунна абсолютном форме кхечаьрга еша олий дехар ца до бохуш дерг, и хӀума бахьана долуша, иштта кхетор иза нийса дац. ШолгӀа дерг, масалан, и эцу юкъа догӀуш дац иза. Вай махьаллу низаъ цигахь яц, вай къовсам цигахь бац. ХӀунда аьлча рукъяти бехкамаш хӀун бу? Рукъяти бехкамаш хӀун бу, рукъят еша мегаш хилар? Иза стага ша и рукъят я эцу ракъи, цо цунна таваккулна эшам беш, цунна Далла тӀе болх биллар вахьтахь деш, и ослабить деш, иштта хила дезаш дац иза. Наоборот, Делан аяташ хезча шена тӀедоьжуш, иза АллахӀан къамел ду-кх, АллахӀа шена дарба дийр ду-кх аьлла, наоборот, таваккул, АллахӀана тӀе болх биллар кхин а чӀагӀло-кх адамийн. чӀагӀлошчун. Цундела и бахьана а дина, кху хьадисехь лууш дерг абсолютно цхьаьнгге а шайна бала кхаьччи а, ца кхаьччи а, массо а хьолехь цхьатера ду иза, бала кхаьччи а Къуръан деша алахь кхечуьнгара, хьо цу юккъара волу бохуш дерг, иза и мнение Ӏелимнех. Иза ца йогӀу. Цундела стаг шегахь цхьа бала хилча, шега бала боьссина, ша цо къахьегар дика ду, ша рукъя тоьшуш, ша шена дарба дан гӀертар иза. Кхечуьнга цо и рукъя теша алахь, эцу стагана тӀе болх биллар доцуш, тӀе АллахӀан болх биллина а волуш, тӀаккха цо дарба дер хиларх тешна а волуш, иштта цо и кхечуьнга рукъя теша аларх, иншааллахӀ, цу хьадис юкъара вер вац иза. Цу 70 тысяч ялсамане чу гӀур болчарна юкъара вер вац иза. ТӀаккха иштта хилар Ӏелимнех дош а далий вай, иштта хиларна, и мнение харжарна далилаш а далий вай. ТӀаккха, Ӏала кулли хьал, Ӏелимнех ихтилаф йолуш хӀума ду иза, вай хьаха ма-дарра. Делахь а вай хоржуш дерг, вай тӀехь дозуш дерриг а, иза вай хӀинца хьахийнарг ду-кх. والله أعلم. Цу тӀехь дӀадерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين.